Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman Jumpa lagi ya Tetap di channelnya Ming Mei Nah oke teman-teman Video kali ini Ming Mei mau memasak simpel aja ya Dari ini Ming Mei mau memasak mie kuah ala Taiwan Nah bagaimana cara masaknya Bagi teman-teman yang penasaran silahkan simak terus videonya Sampai selesai ya Nah ini setelah sawi hijaunya selesai dibersihkan Kita cuci terbih dahulu ya Nah untuk sawi hijaunya teman-teman bebas mau pakai sawi yang seperti apa ya Nah setelah ini kita cuci terlebih dahulu Dan ini setelah sawinya udah aku cuci bersih ya Dan ini bahan-bahan untuk saya memasak mie kuah ala Taiwan hari ini Ini aku udah siapkan kerang dan ini kerangnya juga udah aku cuci bersih Lalu ini ada teri udang yang udah aku rendam Ini ada kemi keringnya ya Nah langsung aja kita ke cara masaknya ya Dan ini sebelumnya aku mau potong dulu sawinya Aku mau potong jadi Dua bagian ya, supaya tidak terlalu panjang. Lalu kita siapkan juga irisan daun bawang. Nah sekarang kita mau bikin kuah minyak, kita panaskan sedikit minyak Lalu kita masukkan irisan daun bawang dan udang kering Lalu kita tumis-tumis dulu ya, biarkan bau harumnya keluar Lalu sekarang kita tuangkan air Dan untuk kuah minyak Sesuaikan kebutuhan teman-teman ya Di sini aku pakai segini aja Karena nanti masak minyak aku juga tidak terlalu banyak Lalu kita masukkan bumbu Bubuk kaldu, bubuk lada, garam Lalu sekarang kita rebus air Untuk merebus mie keringnya Nah sekarang kita rebus mie ini sampai matang ya Nanti kalau udah matang kita tinggal masukkan aja di kuah mie yang tadi udah kita rebus ya Nah ini mie nya udah matang Kita tinggal masukkan aja dalam kuah ini Lalu selanjutnya kita masukkan sawinya Lalu kita masukkan juga kerangnya Nah, sekarang kita masak untuk beberapa menit. Biarkan cangkang kerangnya bisa membuka, ya. Nah ini kerangnya udah membuka ya teman-teman. Nah seperti ini dan ini mie kuah ala Taiwan pun juga udah matang ya, udah boleh diangkat. Dan yang terakhir kita taburi dengan sedikit e, bawang goreng atau bawang merah goreng juga boleh ya. Nah seperti inilah mie kuah ala Taiwan ini udah matang dan ini rasanya gurih banget ya. Nah oke teman-teman seperti inilah hasil akhirnya Bagi teman-teman yang suka silahkan dicoba resepnya Dan jangan lupa tetap bantu support Mimei dengan cara subscribe, like, dan komen Terima kasih Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bye bye